ti'n dysgu Gymraeg yn yr ysgol? Yep. Yeah, dwi'n. Wyt ti'n astudio mewn ysgol Gymraeg neu Saesneg? Ysgol Gymraeg. Gymraeg? Rhaid i ti deall beth dwi wedi siarad amdano ffo. Yeah. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Na, dwi ddim. Pam na? Fy parents, fy Rieni. rieni fi ddim yn siarad Cymraeg. Wyt ti'n gwybod llawer o eiriau Gymraeg? Yeah. Yeah. Beth ydy dy channel ti yn called? Yn enwi? Beth ydy enw dy channel ti? No, Chanel, dim channel. Oh yeah. Chanel. Beth ydy enw dy channel ti? Dros y Gymraeg. Dros a Ie, Gymraeg? dros y Gymraeg. Okay, yeah, diolch. Dros y Gymraeg, diolch. Felly, oes gen ti gyffeithion sy'n siarad Cymraeg? Na? Na. Na. Wyt ti deall? Yeah. Sort of. Okay, so. Siarad Cymraeg? I do, yeah. Da iawn. I don't want to be in your space. Can you leave us? Diolch yn fawr. Wyt ti'n byw yn Wrecsam? Dim. Na? Se wyt ti'n byw? Bermo. Bermo. Barmouth. Bermo Hefyd. Okay. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Na, dim bob dydd. Dim bob dydd. Wyt ti'n siarad bob dydd? Na, ni'n mynd i ysgol Cymraeg. Mynd i ysgol Gymraeg? Yeah. Ti hefyd? Yeah. Wyt ti ddim yn siarad Cymraeg efforth deulu? Na, dim adref. Na? Dim adref. Wyt ti dim ond siarad Cymraeg dim ond yn yr ysgol? Dim ond yn ysgol. Mae ochr dad yn siarad Cymraeg. Di dad siarad Cymraeg? Iaith cynta? Iaith cynta, ie. Iaith cynta, da iawn. Iaith cynta fi hefyd. Di dad hefyd? Na, dim un o'r teulu fi. Dwi'n just siarad efo ffrindiau fel athro pobl. Da iawn. Wyt ti'n siarad Cymraeg efforth gyffeithion hefyd? Oes gen ti llawer o gyffeithion Cymraeg? Ie, dipyn. Na? Dim fi. Dim llawer o gwbl, actually. Mae'n llai. Oes well gen ti siarad Cymraeg neu Saesneg? Saesneg. Saesneg, oce. Ie, Saesneg hefyd. Saesneg. Pam na Gymraeg? Oherwydd mae mwy o pobl yn siarad Saesneg. Na Cymraeg. Na Gymraeg, oce. Ie, yr un peth. Felly, wyt ti'n poeni am dyfodol ar iaith Gymraeg yn Nghymru? Ie. Poeni? Ie. A fi. Dwi'n siŵr mwy o pobl yn siarad Cymraeg rhwng fama. Ie, a fi. Mae mwy o pobl angen dysgu o. Ond ar y stryd, does neb siarad Cymraeg. Dwi ddim yn clywed Cymraeg ar y stryd. Ie, fi jyst yn clywed Saesneg pob man. In union, Saesneg yn pob man. Ie. Ydy Llywodraeth Cymru wedi gwneud digon mwyn chwydro Gymraeg yn Nghymru? Dim really, na. Pam? Dwi'n gwybod. Dwi jyst yn gweld digon o Cymraeg i mi wrth. Da ni'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Diolch yn fawr. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Dwi'n hoffi cyweld â chi am yr iaith Gymraeg. Ydy'n iawn i chi? Is that Welsh? Wyt ti'n byw yn Wrecsam? Ydw, so dwi'n just yn byw yn yr Afon, sydd fatha 10 funud just tu allan i Wrecsam. Ond ydw, dwi'n reiddiol o canol Wrecsam just wrth y Caer Ras. Efo'r pêl-droed. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Ydw, so dwi'n siarad Cymraeg efo mam fi adre, a dwi'n siarad Cymraeg efo llys tad fi, so stepdad fi adre fyd. A dwi'n prifysgol Aberystwyth, so dwi'n siarad Cymraeg efo ffrindiau fi fan'na. So efo rhieni fi adre, ag efo ffrindiau fi ar-lein y pethau fyd. So dros text ag wyneb yn wyneb fyd, so defnyddio'r iaith bob dydd. Hyd yn oed o fama weithiau efo pobl sy'n gallu siarad y iaith. Cwsmeriau? Ie, yn union. Roedd ti'n astudio mewn ysgol Gymraeg neu Saesneg? Ie, Cymraeg, so nes i wneud ysgol gynradd yn Cymraeg a ysgol uwchradd. Yn Wrecsam? Yn Wrecsam, ie, yn Wrecsam. So ysgol gynradd ag ysgol uwchradd yn Cymraeg. A wedyn dwi wedi fynd i prifysgol a dwi'n gwneud gymaint o modiwlau gallai yn Cymraeg wedyn o fan'na. Da iawn. Dwi'n methu gwneud gyd ohono fo'n Cymraeg, ond dwi'n gwneud rhan fwy efo honno fo. Da iawn. Yno cyffreddiad 2001? Ie.
Mai canran siaradwr Gymraeg Yeah. yn Wrecsam Yeah. wedi gostwng Yeah. I ddim o'n 12%. Yeah. Felly, wyt ti'n poeni am y ddyffod o iaith y Gymraeg yn Wrecsam? Mi o'n i, mae haid dim mi o'n i, ond ers y takeover efo'r pêl-droed, mae yna lot fwy o ymwybyddiaeth o'r iaith wan. So Ryan Reynolds a Rob McElhenney bod yn gwneud lot o waith o ran cadw'r iaith yn fyw a wneud pethau efo'r clwb. So mae yna lot o ymwybyddiaeth erbyn wan a mae yna lot fwy yn digwydd yn Wrecsam. So dwi'n gwybod os ti wedi clywed o Steddfod o blaen, Steddfod Genedlaethol, mae hwnna yn Wrecsam blwyddyn nesaf, a mae yna tafarn dau a pethau sy'n uniaeth Gymraeg lle gyda'i wersi. A mae yna ddigon o cyfleoedd yn Wrecsam wan. So mi o'n i yn poeni mae'r haid dweud, ond erbyn wan dwi wedi gwella, dwi efo bach fwy o hyder yn efo erbyn wan. Ydy Llywodraeth Gymru wedi gwneud digon mwyn hyrwyddor Gymraeg yn Chymru? Fysa i'n dweud ie, mae yna lot o polisi yn dod fewn wan, so mae'n hefo targedau o'r filiwn o siaradwyr erbyn 2050. So mae hwnna yn y cyfeiriad cywir, os gawn ni ddeud. A wedyn mae yna lot o filiau yn dod trwyddo fatha'r fil addysg iaith i gael fwy o plant ysgol yn defnyddio'r iaith bob dydd ac yn dysgu yn ysgol. So fysa i'n dweud oes, mae Llywodraeth Cymru ar y trywydd iawn gawn ni ddeud. Maen nhw'n gwneud digon ar hyn o'r bryd, ond maen nhw hyd lle I wella, maen nhw hyd lle I wneud fwy o bethau yn y dyfodol. Oes dim llawer o athrael? Ie. Cymraeg, felly. Ie, mae hwnna'n wir, da ni efo pundeb mawr o athrawon. So maen nhw'n gwneud lot o cyfleoedd ar hyn o'r bryd o ran cyflogi uwch a os ti isio ymarfer dy iaith o ran gwaith I fod yn athro Cymraeg neu athro o unrhyw bwnc yn y iaith Gymraeg, mae yna cyfleoedd yna I chdi fatha fwy o pres, hyn oed wneud y cymwystr am ddim weithiau. So dwi'n meddwl bod yna cyfleoedd, ond oes, mae yna prinder, a mae Llywodraeth yn sylweddoli hynny erbyn heddiw. Fan pobl ifan siarad Cymraeg? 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 Siarad Cymraeg? Dwi'n hoffi dros a Cymraeg. Da iawn, da iawn. O le wyt ti'n dod yn radio? Yeah, I like radios. Ti'n siarad Cymraeg? Oes. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Siarad? Ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Cymraeg? Dwi'n byw yn Ohio. Byw o Ohio? Ie, lle mae Ohio? Bach chi'n siarad Cymraeg? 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 No? Okay, diolch yn bach chi'n siarad Cymraeg? English. No, Cymraeg. Cymraeg. I live in Wrexham. Yeah. Yeah. So where are you from? Cymru. I Bore da. Da iawn, da iawn. don't speak Cymraeg. Dwi'n chwilio am siaradwr Cymraeg yn Wrecsam. Yes. Yeah. Okay, yeah. Bore da. Na. Nanda. Nice one. Mae gen I sianel YouTube. Which one? Dros y Gymraeg. Oes gen ti ffôn symud o? I haven't got a phone. Not at home. Siaradwr Cymraeg bob dydd. Obdi. Bob dydd. Yes. Diolch yn fawr. Football. Yeah. Wrexham football. Ie. Pêl-droi. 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 Da iawn. Siarad Cymraeg? Na? Efallai ti ben bach, na? No, oce, dan, siarad Cymraeg? Na? Siarad Cymraeg? Ha. Tir ymlaen, siarad Cymraeg. Siarad Cymraeg? Siarad Cymraeg. Cymraeg. Siarad Cymraeg dipyn bach. Tipyn bach, da iawn. Mewn gwirionedd, mae gen I sianel YouTube am yr iaith Gymraeg. Felly... Bendigedig. Da iawn, da iawn. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Felly, ga I ofyn I ti cwestiwn am yr iaith Gymraeg? I'm more English than Welsh, to be honest, mate. No. Cymraeg. Siaradwch Cymraeg. Tir ymlaen. Siaradwch Cymraeg, na? Dipyn Tim bach. Dwi'n bach, ie, dwi'n bach. No, tipyn bach. Dwi'n siarad fel bore da.
Bod da. Okay. Dwi'n siarad Cymraeg dipyn bach ond mae Da wedi i- i siarad okay. Saesneg. Bod da! Bod da. Dwi'n byw coffi. Da iawn, da iawn, da iawn, da iawn, da iawn. O le wyt ti'n dod yn radio? Dwi'n byw yn Wrexham efo Zach. Mae Zach yn ffrindiau. Okay, da iawn. Da iawn, da iawn. The enw Jack. Yeah. So, mae ffrindiau Jack efo Reformed ffrindiau. Okay. Mae Jack yn 18. Ai. Okay, da iawn, da iawn. Ti? 18. Okay. Dwi'n 18 efo ffrindiau. Wyt ti'n astudio mewn i ysgol Cymraeg neu Saesneg? Dwi'n Cymraeg. Ond... No, i ysgol. I sgol? Ia, i ysgol. Cymraeg neu Saesneg? O, Cymraeg. Cymraeg? Cymraeg. Ysgol. Ysgol. Oh, no. Esi ysgol Saesneg. Saesneg? Oh, okay, Saesneg. Yeah. Saesneg hefyd? Saesneg, yeah. Okay. A ti? Saesneg. Saesneg. Oh, okay. Dwi ysgol Rosnesni. Ysgol Rosnesni. Okay, da iawn. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? Wyt ti'n byw yn Wrexham? Dwi'n byw mewn un o'r pentre tu allan i Wrexham. Ydych chi'n gwybod Johnstown? Oh, okay. Nes i Rose. Ia. Post Cenedlaethol. O le wyt ti'n dod yn radio? Yn reiddiol, Ie. mi nes i mynd i ysgol yn Ynys Môn. Roedd ces i fy ngeni yn Turkey, ond ers oedd hi'n... Ynys Môn? Ynys Môn, ie. Wyt ti'n dod o Ynys Môn? Ie. O, da iawn. Ie, ond fel ydych chi gallu ei gweld a clywed, Ie. mae Cymraeg i diwm mor dda ag oedd o, Ie. achos mi nes i mynd i ysgol, dwy iaith, Dwi iaith, okay. ie, ond am university, dwi'n gallu cofio beth i Prifysgol? Prifysgol. Ie. Mi nes i mynd i Sheffield Okay. yn Lloegr, felly dwi wedi cochi lot o'r Cymraeg. O, yn anffodus. Rod ti'n siarad Cymraeg efforth deulu? Dim In- ots in iawn, gorffennol? Ond doedd nag oedd fy tad neu fy mam yn gweud bod cymaint o Cymraeg. Weithiau mae ffrindiau Dydy fam dim yn siarad Cymraeg? na, achos roedd hi wedi cael ei O. geni a wedi reis fel, roedd hi'n byw yn Casnewydd. Casnewydd, ie. I 2 mlwydd oed, a doedden nhw ddim yn siarad Cymraeg gyda hi, achos roedd o'n fel... Roedd tad a mam hi yn meddwl fod o'n dim yn dda iawn i siarad Cymraeg, achos roedd nhw'n hen iawn. Ie. Ond yn Ynys Môn, mae yna lot o pobl yn siarad O, ie. Di dad siarad Cymraeg? Ie? Na, roedd y tad fi yn dod o Turkey. Turkey? Ie. O, okay. Ond roedd o'n gwybod geiriau, Ie. dim lot. Okay. Ond oedd o wedi dysgu Saesneg a German, a felly roedd Cymraeg yn fel, na, dwi'n gallu gwneud o. Un o cyfrifiad Un o'r cyfrifiad? 2001? Census? Ie. Mae canran siaradwr Cymraeg yn Wrexham wedi gostwng i ddim o'n 12%. Felly, wyt ti'n poeni am ddyfodol yr iaith Gymraeg yn Wrexham? Mae Ella. hwn wedi bod yn problem am mynyddoedd, dwi'n meddwl. Mae lot o pobl yn poeni am dyfodol y iaith Gymraeg, especially yn gymaint yn places fel Wrexham, achos mae mor agos i Lloegr a Caer a pethau. Ond, pan ydw i'n mynd i siopa, dwi yn clywed fel teuluoedd yn siarad gyda'r plant yn Cymraeg, a nid oedd i'n meddwl fyddai'n clywed hynna yn Wrexham, achos mae mor agos i Lloegr. Ond dwi yn clywed o, dydw i ddim yn siarad o gyda teulu fi,
achos fel ydych chi'n gallu gweld, dwi'n ail iaith, ond dwi yn clywed pobl sy'n iaith cyntaf siarad gyda. So mae gen i... Ond dim ond ychydig o bobl yma sy'n medru Cymraeg. Dwi'n meddwl, ie, mae'n edrych yn wag, ond os ydych chi'n meddwl am hanes Cymru, dwi'n meddwl bod y ffaith fod y iaith wedi mynd ymlaen, mae'n dangos cryfoedd y pobl Cymraeg. A os maen nhw dal yn siarad o gyda teuluoedd nhw, bydd o'n cario ymlaen yn y dyfodol. Gobeithio. Ydy Llywodraeth Cymru wedi gwneud digon mwyn hyrwyddo'r Gymraeg yn Chymru. Mae'n dibynnu pwy ydych chi'n gofyn, achos mae'n obviously Plaid Cymru. Ti'n cefnogi Plaid Cymru? Dwi'n cefnogi Cymru, ond mi nes I bwysio llafur yn yr election ar ddeiau, ond dim ond, achos roedd yn trio curo. Ond dwi'n gwybod fod Ynys Môn wedi mynd yn Plaid. A dwi'n meddwl fod Plaid yn neud lot am Cymru. Obviously mae gen nhw enw am ei hun, achos technically mae nhw yn nationalists. Ond dwi'n meddwl fod llafur Cymraeg yn neud digon. Gobeithio gyda'r Llywodraeth newydd yn San Steffan. Gobeithio fydd yna dipyn bach mwy o pres yn dod I Senedd ac I Cymru yn gyffredinol. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Diolch yn fawr. Siarad Cymraeg? Cymraeg. Da iawn. Da chi'n siarad Cymraeg hefyd? No. Da iawn. Mae gen I sianel YouTube am yr iaith Gymraeg. Hoffwn ni ofyn I chi cwestiwn am yr iaith Gymraeg a YouTube. Na, dim rili. Gwell ca bobl ifanc siarad. Sori, da ni eisiau mynd i'r siop. Un munud. Da ni ar fus, achos da ni eisiau siop gau, da ni eisiau mynd yn ôl I Tesco. Canafon? Ynys Môn, Bala. Da iawn. Da I ffilmio? Yeah, that's okay. It's okay? Yeah? You're okay to film, yeah. O le da chi'n dod yn radio? Ni'n dod o Cefn Mawr. Da iawn. Ti hefyd, ia? Ti hefyd, ia, oce, da iawn. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Na, ond dwi yn fy ysgol Cymraeg. Oce, ti'n hefyd? Ti hefyd, oce, da iawn. Di dad? Di dad? Oce, di dad. Oce, da iawn. Ion, siarad Cymraeg, na? Ti ben bach, na? Oce. Oes gen ti cyfeithiol sy'n medru Cymraeg hefyd? Na, mae'n jyst fi efo. Dala ti siarad Cymraeg bob dydd? Ie, oce. Da iawn. Cymraeg? Oh my god. Cymraeg? Da iawn. Mewn gwirionedd, mae gen I sianel YouTube. Am yr iaith Gymraeg. Gai ofyn I ti cwestiwn am yr iaith Gymraeg. We need to catch a film. Okay. No, dim ond Cymraeg. Siarad nhw Cymraeg. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Ie. Cymraeg, no. Okay. Da chi'n byw yn Wexham? Rydw i'n byw yn Rhyw Afon. Okay. Felly, tua 10 munud I ffwrdd yn y car. O le wyt ti'n dod yn radio, Ben? Roeddwn I mynd I ysgol yn Treffynon. Se mae y Treffynon? Gogledd Cymru. Gogledd Dwrai? Ie, mae Treffynon wrth y Wyrthbrig. Ti'n gwybod y Wyrthbrig? Oes llawer o bobl sy'n medru Cymraeg yr un o? Na, does gennau neb I siarad Cymraeg gyda. Roedd rhaid I fi siarad Cymraeg yn yr ysgol. Roeddwn i'n mynd I ysgol Cymraeg. Ond pan roeddwn i'n gadael yr ysgol, roedd neb allan gallu siarad Cymraeg gyda fi. Felly rydw i'n colli llawer o'r iaith rwan. Felly roedd ti dim yn siarad Cymraeg panes o ti'n blentyn? Roeddwn i'n dysgu Cymraeg pan roeddwn i'n mynd i'r ysgol. Ie. Teulu ddim yn siarad Cymraeg. Felly roedd Saesneg adref a Cymraeg yn yr ysgol. Dwi'n meddwl rhaid I ti siarad Cymraeg bob dydd
in Amlach. Rydw i'n... In Amlach. Mae fy plentyn ddim yn gallu siarad Cymraeg, ond maen nhw'n byw yn Lloegr efo ei mam ni. Felly, maen nhw'n mynd i'r ysgol Saesneg a rydw i'n trio dysgu Cymraeg iddyn nhw, ond rydw nhw ddim eisiau gwrando. Rydw i'n gweithio yn y Lloegr hefyd yn Shropshire, felly pan rydw i'n gwaith, rydw i'n ond yn gweld pobl Saesneg. No, cyfrifiad dwi'n fydda un. Mae canran siaradwr Cymraeg yn Wrecsam wedi gostwng i ddim ond 12 y cant. Felly wyt ti'n poeni am ddyfodol ar iaith Gymraeg yn Wrecsam. Wyt ti ddim yn clywed Cymraeg pan wyt ti'n siopio yn Cymraeg? Dim Cymraeg yma? Na. Rhaid i ti mynd mwy i mewn i Cymru. Mae Wrecsam wrth y border, felly rydw i'n meddwl bod mwyafrif o pobl yma yn siarad Saesneg pob dydd. Felly wyt ti'n poeni? Tipyn bach, Tipyn bach. Achos rydw i ddim yn clywed Cymraeg dim mwy pan rydw i'n siopio. O gwbl. Dim Cymraeg o gwbl. Ydy Llywodraeth Cymru wedi gwneud digon mwyn hyrwyddo'r Gymraeg yn Cymru? Ben? Wi erioed wedi gweld unrhyw peth sydd yn... Weithiau wyt ti'n gweld gwersi Cymraeg yn y llyfrgell, ond ti ddim yn gweld dim byd ar y teledu neu i cael pobl i eisiau siarad Cymraeg. Mae yna S4C, yr unig sianel rydw i'n gwybod. Dim ond un sianel? Un sianel Cymraeg, S4C. A dyna gwbl. Dim digon o rhaglenni hefyd. Mae yna dim byd i gwneud pobl eisiau siarad Cymraeg, rydw i'n meddwl. Un anffodus. Fel plentyn fi, does dim byd sydd yn gwneud i nhw eisiau siarad Cymraeg. Felly ti'n meddwl Llywodraeth Cymru ddim yn gwneud digon. Dim yn gwneud digon. Wyt ti'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Ie. O, da iawn. Mewn gwirionedd, mae gen i sianel YouTube am iaith Gymraeg. Hoffet ti gymryd rhan yn un o'm fideos YouTube? Wyt ti'n deall? Dim yn Gymraeg? No? I don't understand a lot of it. I don't understand a lot of it. No. Tipyn bach Cymraeg, na? No. Chi'n siarad Cymraeg? Sorry? Cymraeg? Na? Cymraeg? Na? Cymraeg? Na? Chi'n byw yn Wrecsam? Ydw, dwi'n byw yn Wrecsam. Oce, da iawn. Ers 1995. Oce, da iawn. O le da chi'n dod yn radio? Yn reiddiol o'r de, ger Casnewydd. Casnewydd? Gael Casnewydd, yn y cymoedd. Ie, yn Wrecsam, da chi'n siarad Cymraeg y bod dydd? Nac ydw. Na. Dim ond yn y gwersi. Dwi'n mynd i Coleg Cambria o wythnos i dysgu Cymraeg. Espryd, da chi'n wedi dysgu Cymraeg? Ers blynyddoedd rwan. Ar ôl i mi wedi ymddeol. Nes i just dechrau dysgu. Oce, da iawn. Pam penderfynoch chi dysgu Cymraeg? Just i wneud rhywbeth newydd, deud y gwir. Dwi wedi dysgu Ffrangeg a cael Maineg. Da iawn. Amser i ddysgu iaith y wlad. Ie, da iawn. A chi'n o bryd lle da chi'n defnyddio'r Gymraeg yn benna yn Wrecsam? Weithiau dwi'n mynd i Slaes Seren.
Okay. Nos Iau, dim yn aml. Okay. Ond efo Merched y Wawr yn gwneud pethau bob 3 mis nesli, o wel, 4 waith y blynyddoedd. Maen nhw'n gwneud rhywbeth yn Saeseren ar gyfer dysgwyr i cefnogi dysgwyr. O, da iawn, da iawn, da iawn. Ond os dwi'n nabod cwpl o bobl sy'n siarad Cymraeg a maen nhw'n siarad Cymraeg efo fi, i trio cefnogi fi, i helpu pobl o Capel y Groes. O, Capel Groes. O, da iawn. Mae Eglwys Presbyteriad, dwi'n mynd i Eglwys Presbyteriad Saesneg. Mae Eglwys Presbyteriad Cymraeg. Cymraeg, o, da iawn. Da ni'n gwneud rhai pethau efo ein gilydd. Wasanaethau dwyieithog. Un o cyfrifiad dwy da un. Mae canran a siaradwr Gymraeg yn Wrecsam wedi gostwng i ddim o'n 12%. Felly, da chi'n poeni am dyfodol yr iaith Gymraeg yn Wrecsam. Llawer o pobl sy'n dysgu a mae'n tair ysgol gynradd Cymraeg rwan. Dwi'n meddwl no. Da chi'n gwybod faint o ysgolion Gymraeg yn Wrecsam? O, mae yna un ysgol uwchradd eitha mawr. Dim ond un? Un uwchradd. Un uwchradd? Tair. Mae'n tyfu, dwi'n meddwl. Ydy Llywodraeth Cymru wedi gwneud digon hyrwyddo'r Gymraeg yn Chymru? Dwi'n meddwl achos popeth yn y Senedd yn cael ei wneud dwyieithog. Llawer o aelodau Senedd sydd ddim medru Gymraeg. No, a mae'n llawer sy'n defnyddio Cymraeg a Saesneg. Mae'n bosib. Mae'n bosib i ddefnyddio. Fel yn yr eglwys ni, mae eglwys yn dwyieithog. Ond fel arfer, mae Cymraeg, popeth yn Cymraeg. Da iawn, da iawn. Rhaid i ni gael efo plisfonau i gael y Saesneg. So yn yr eglwys, mae Cymraeg Mae Senedd yn cefnogi pethau fel cwrsi, achos i ddysgu Cymraeg mae'n eitha rad. Dim ond, mae yna ysgol haf wythnos nesa, so dim ond 5 ar 20 punt am yr wythnos. So mae'n rad. Dyna sut mae y Senedd yn cefnogi'r iaith i fi'n meddwl. Da chi'n siarad Cymraeg? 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 Ie, Cymraeg. Da iawn. Da chi'n siarad Cymraeg hefyd? I do not understand. Siarad Cymraeg? Mewn gwirionedd mae gen i sianel YouTube am yr iaith Gymraeg. Felly, gai ofyn i ti cwestiwn am yr iaith Gymraeg yn Wrecsam. Wrecsam ydy very good. No, wyt ti'n dea? Wyt ti'n dea? I speak a little bit. Siaradwr Gymraeg, no? I speak a little. No. Wyt ti'n dim yn siarad Cymraeg? Diolch yn fawr. Diolch. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Siarad Cymraeg? Da iawn. Da chi'n siarad Cymraeg hefyd? Na, dwi ddim yn gallu. Mewn gwirionedd, mae gen i sianel YouTube am yr iaith Gymraeg. Felly, gai ofyn i ti cwestiwn am yr iaith Gymraeg a YouTube. Dwi'n just mynd i'n... Mae fy nain i'n mynd ar y bws a dwi ddim eisiau methu'r bws. Dim ond 5 munud. Ydy'n iawn? Na, sorry. Mae'n rhedeg. Sorry. O le wyt ti'n dod, dwi'n reidio? Fan hyn, dwi'n dod o Wrecsam. Fan hyn mewn, tua 10 munud, dwi'n gallu gweld ti? 10 munud? Ie.
Okay. Yeah. Tài áo, do aros mà. Yeah. Okay, tài áo, okay. Tiêu cái vào. Cymraeg na. Cymraeg? Yeah. Siarad Cymraeg. Tipyn bach. Tipyn bach, da iawn. Mewn gwionedd, mae gen i sianel YouTube am riaeth Cymraeg. Okay. Da chi'n deall? Da chi what? Deall. Don't know. No, okay. Diolch yn fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? No, sorry, no. Oh, okay. No, I don't, sorry. Da chi'n siarad Cymraeg? Tipyn bach, da iawn. I'm in a bit of a rush, sorry, mate. No, Cymraeg, na. Cymraeg, na. Un munud, dim eto. Tro nesaf. Dim eto. Tro nesaf, da iawn. Siarad Cymraeg? Da iawn. Mewn gwirionedd, mae gen i sianel YouTube am riaeth Gymraeg. Felly, ga I ofyn I ti cwestiwn am riaeth Gymraeg. I don't speak fluent Welsh. What question do you want to ask me in Gymraeg? No, Gymraeg. Siadw Gymraeg, na. You want me to speak to you in Welsh? Gymraeg, yeah. Gymraeg. I'm sorry. Chi'n siarad Gymraeg? Gymraeg. No, okay, diolch. Yeah, siarad Gymraeg? No, we don't speak Welsh. Ah, We live in Wrexham, but we don't speak Welsh. Yeah, we say bore da and sit on he have you and stuff like that. But okay, bore da. Bore da is hello. Yeah. No. Bore da. No. Good morning. Yeah. Yeah. Beth da. Yeah. So do he have you? I know to say that one. Oh, okay. Da iawn. Okay. In for this. Are you Welsh speaking? Okay. Pleased to meet you. Yeah. Okay. Pleased to meet you. Yeah. Okay. Da iawn. All right. I'm sure if you went anywhere near Rust on the Greengog, or you'd probably catch a few Welsh-speaking people. No, in for this. Okay. Diolch yn fawr. Hwy fawr. Oh, da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Hello. Da chi'n siarad Cymraeg? Na. Dwi yn dipyn bach. Tipyn bach, da iawn. Mewn gwirionedd, mae gen I sianel YouTube am yr iaith Gymraeg. Felly, ga I ofyn I chi cwestiwn am yr iaith Gymraeg. Yeah, I can understand a little bit. I'm not fluent Welsh. Okay. Not many people are here though. I learned Welsh in school as a young kid. Okay. A young school Welsh. Anglesey though. Ynys Môn? Ynys Môn, yeah. Dim Anglesey, Ynys Môn? Yeah. Ynys Môn? Yeah. Da iawn, Ynys Môn, da iawn. He is mostly English speakers mostly. Yeah. Not Welsh. Yn anffodus. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg, na? Okay, diolch yn fawr. Siarad Cymraeg? Na? Chi'n siarad Cymraeg? Sorry, no, I don't know. Oh, okay, diolch yn fawr. Siarad Cymraeg? Pobl ifanc? Na? Cymraeg? Na? Oh, diolch yn fawr. Helo, siarad Cymraeg? Na? Oh, diolch yn fawr. Siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? Helo, da chi'n siarad Cymraeg? Na, okay, diolch yn fawr. Siarad Cymraeg? Wyt studio Cymraeg yn yr ysgol? What, you speak Welsh? Oh, Cymraeg. Oh, you vlogging? Dim Saesneg. Are you vlogging? Yeah. Of course. What's your YouTube channel? Dros a Cymraeg. Wait, what's it called? Dros a Cymraeg. Dros a Cymraeg. Dros a Cymraeg. Siarad Cymraeg? No, Cymraeg. Da chi'n siarad Cymraeg? Sorry, don't No. Chi'n siarad Cymraeg? Hello. Cymraeg? Oh, no. No, siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? O, da chi'n siarad Cymraeg? Na? Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? O, da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? Diolch yn fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? Okay, diolch yn fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Yeah, Cymraeg. Siarad Cymraeg? No, English. Okay. Diolch yn fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No? Da chi'n siarad Cymraeg? What? Cymraeg? No? You speak English? No, Cymraeg. Da chi'n siarad Cymraeg? No. Diolch yn fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No? Okay, diolch yn fawr. Cymraeg? No? Siarad Cymraeg? Cymraeg? No? Da chi'n siarad Cymraeg?
Kumraka. No, talk about Ivan Shakumraka. No, it's Kumraka. No, Kumraka. No. Oh, it's what? Yeah, it's Shakumraka. Kumraka. Nakois. No. Nakadu. Nakadu. Tippenbach. Oh, Tippenbach. Okay. Shakumraka. No. Dim Kumraka. Okay, talk about Takin Shakumraka. Sorry? Kumraka. No. No, not one. Shakumraka. Kumraka. No. Okay, talk about Shakumraka. No. Nah, okay, talk about Shakumraka. Kumraka. No. Shakumraka. No. Kumraka. No. Talk about Takin Shakumraka. No. Talk about Takin Shakumraka. Kumraka. No. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Talk about Papa Ivan Takin Shakumraka. Kumraka. No. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Takin Shakumraka. Kumraka. Time come right? Yeah. Shakumraka. No. Yeah. Hoi vào. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Sorry? Kumraka. No. Oh, yeah, I can't speak Welsh, so. Shakumraka. Yeah. Shakumraka. I can speak a little bit, but not. No, Kumraka. Oh, okay. Yeah. Tippenbach. Oh, okay. Such a thing. Okay. Oh, taya. Talk about. Hoi vào. Good coffee. Oh, the coffee Pophead Kumraka. Takin Shakumraka. Kumraka. No. No. Okay. Takin Shakumraka. Kumraka. No. I don't understand. Okay. Talk about Takin Shakumraka. Kumraka. No. Kumraka. No. Okay. Kumraka. No. Takin Shakumraka. Kumraka. I was speaking English. No. Oh, okay. Talk about Shakumraka. Kumraka. No. Takin Shakumraka. Tippenbach. Not much in back. No. Tippenbach. Takin Shakumraka. No. Your Welsh is amazing. Hello, Takin Shakumraka. Shakumraka. Kumraka. No. No. Okay. Takin Shakumraka. Tippenbach. Takin Shakumraka. Tippenbach. No. Tippenbach. Taya. Mấy cô nói máy kiện thì sẵn ở YouTube. I'm a Riyath Kumraka. Fasci. My Welsh is not very good. I studied in school, but a long time ago. I'm from Wrexham, but I live in London. Takin Shakumraka. No. Takin Shakumraka. Kumraka. No, sorry. Shakumraka. No. Tippenbach. Tippenbach. Okay, taya. Og læ Takin då det under radio. Takin der. No, okay. Takin Shakumraka. No, okay. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Okay, Takin Shakumraka. No, Takin Shakumraka. No. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Hello. Pinada. Takin Shakumraka. No. Hello. Shakumraka. No. Kumraka. No. Oh. Kumraka. Taya. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Okay. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Okay. Shakumraka. Shakumraka. No. Shakumraka. Yeah. Kumraka. No. Okay. Kumraka. No. Yeah. Pam nai. No. Okay. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Pam nai. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Okay. Ivan Shakumraka. No. Takin Shakumraka. No. Takin Shakumraka. Kumraka. No. Okay. Takin Shakumraka. Sorry. No. Okay. Takin Shakumraka. No. Shakumraka. Kumraka. No. Okay. Pinada. Shakumraka. I don't speak well, sorry. Oh, no. Timo. Takin Shakumraka. Kumraka. Tippenbach. Kumraka. No. Kumraka. No. Takin Shakumraka. No. Okay. Shakumraka. Kumraka. A little bit. No. Kumraka. Oh, Welsh. No. A little bit. No. Shakumraka. No. Tippenbach. Kumraka. Boyda. Pinada. Hoi vào. Shakumraka. No. Kumraka. No. Takin Shakumraka.
Kumrak, no? Okay, yeah, Shah Kumrak. No? Okay, talk about Takin Shah Kumrak. No? Kumrak? No? Kumrak? No? Hello, Takin Shah Kumrak. No? Ivan, Popo Ivan, Shah Kumrak. Kumrak? No? Talk about Takin Shah Kumrak. No? Okay, talk about Shah Kumrak. Kumrak. Hippenbach, Kumrak. Pinauda, Broda, Diokaval, Huival. No? No. Hello, Takin Shah Kumrak. Hello, Takin Shah Kumrak. No? Diokaval, Popo Ivan, Shah Kumrak. No? Diokaval, Shah Kumrak. No? Okay, Diokaval, Shah Kumrak. No. Diokaval. Takin Shah Kumrak. Sorry? Kumrak? No? No. No. No, Takin Shah Kumrak. No. Kumrak? No? No. Takin Shah Kumrak. Pardon? Kumrak? No. Okay, Dio Takin Shah Kumrak. Kumrak? Sorry? No? No. Kumrak, okay, Dio Takin Shah Kumrak. Sorry? Kumrak? No? I don't understand. Shah Kumrak? No? No, okay, Dio Kaval Takin Shah Kumrak. Kumrak? No? Dio Kaval Witin Shah Kumrak. No? Kumrak? No? Okay, Dio Kaval. Hello, Shah Kumrak. No? Dio Kaval Ivan. Hello. Shah Kumrak. Kumrak? No? Hello. Shah Kumrak. No? Dio Kaval Ivan Shah Kumrak. Kumrak? No? Hello. Shah Kumrak. No? Dio Takin Shah Kumrak. Kumrak? No? Dio Takin Shah Kumrak. Kumrak? No? Shah Kumrak. No? Kumrak. No? Oh, hello. Shah Kumrak. Kumrak. No? Dio Kaval. Shah Kumrak. Yes. Kumrak? No. No. Popo Ivan Shah Kumrak. No? Takin Shah Kumrak. Kumrak? No? Okay. Hello, Shah Kumrak. What's that? Shah Kumrak. No? What's that? Takin Shah Kumrak. No? No? Okay. Takin Shah Kumrak. Kumrak? No? Dio Kaval. Hello, Takin Shah Kumrak. Dio Kaval. Hello, Takin Shah Kumrak. Kumrak. Sorry? Okay, Dio Shah Kumrak. Kumrak. Hippenbach. Dayao. Aros. Meu Guionet, Mike and the channel YouTube, I'm a Riyadh Kumrak. Hover here, Kumrihan, my videos. No, thank you. Okay, talk about Takin Shah Kumrak. Kumrak? No? Hello? Shah Kumrak. Talk about Takin Shah Kumrak. Hippenbach Dayao. Achi. Shah Kumrak. Hippenbach, no? Say snack. When Melbourne, the Mike and the channel YouTube, I'm a Riyadh Kumrak. Firstly, I often hear a question, I'm a Riyadh Kumrak. And Waxam? No, Takin they are, base, do you already, Shard, Anton for? Oh, yeah. Yeah. Timon minute. No? Okay. No. Ole Takin Dodge in radio. Na, fi'n iawn, diolch. No, ole Takin Dodge in radio. Na. Bet na. No? Bala tia Shah Kumrak. Hello, Shah Kumrak. No, okay, Takin Shah Kumrak. No, Takin Shah Kumrak. Okay, Dio Takin Shah Kumrak. Kumrak, no, Dio. Hello, Shah Kumrak. No. Kumrak. No, Dio Takin Shah Kumrak. No. Okay, Dio Kaval Shah Kumrak. Sorry. Kumrak, no. Takin Shah Kumrak. Dio Kaval Takin Shah Kumrak. No. Okay, Dio Kaval Takin Shah Kumrak. No. No, we speak English. No. Takin Shah Kumrak. Kumrak, no. Okay, Dio Kaval Takin Shah Kumrak. Okay, Dio Kaval Takin Shah Kumrak. No. Popo Ivan Shah Kumrak. Kumrak. No. No. Okay, Dio Kaval Popo Ivan Shah Kumrak. Kumrak. No. Okay, Shah Kumrak. No. Okay, Dio Kaval. Okay, Takin Shah Kumrak. No. Okay, Dio Shah Kumrak. Kumrak. No.
Okay. Pinalda, Shakamaka. You're all right, yeah. Okay, Pinalda, Shakamaka. Kumrak, no? No. Oh, okay. Takin Shakamaka. Kumrak. Robok. Kumrak, no? Okay, Hello. Takin Shakamaka. Kumrak. Kumrak, no? No. No. Hui Fa. Kumrak, Hui Fa. Shakamaka, no? No, okay, Hui Fa. Takin Shakamaka. Kumrak. No. Oh, Popo Ifan, Shakamaka. No? Okay. Takin Shakamaka. No? Okay, Takin Shakamaka. Sorry? Kumrak, no? Okay, Oh, Takin Shakamaka. Yeah. Oh, 大有。Hey, Oh, no, I put on the camera. 買嘅你上了 YouTube 啊，但是OK， Hello， Takin Shakamaka. Kumrak, no? Okay, No, sorry. Takin Shakamaka. Sorry? Shakamaka. No? No. Pinalda, Shakamaka. Kumrak. No. Okay. Shakamaka. No. Okay. Hello. Takin Shakamaka. Sorry? Takin Shakamaka. No. Okay. Popo Ifan, Shakamaka. No. Okay. Shakamaka. Sorry? Shakamaka. No. Okay. Hello. Takin Shakamaka. No? Okay, Takin Shakamaka? Oh, Shakamaka. With his Shakamaka? No? Okay. Pinalda, Takin Shakamaka. Kumrak? No? Okay, Takin Shakamaka. Oh, 大有。With his Shakamaka have it? With his Shakamaka have it? 大有。Hey, 沒有講咧，就買嘅你上了 YouTube React Kumrak. Firstly, often question react Kumrak in Raksam on YouTube. Oh, no thanks. Okay. No thanks. No recording. No. Kumrak. Shakamaka. Okay. Hep tangos winnet. No thanks. I've got to go for the bus. Demand I'm size. sorry. Okay. Talk about Takin Shakamaka. Kumrak, no? Okay, Popo Ifan, Shakamaka. No. Okay, Takin Shakamaka. No. Pinalda, Takin Shakamaka. Boda, 大有。Bethara, Boda. My Welsh isn't that good, to be honest. Sitwiti, 大有。Bethara. Pinalda, 大有。Good afternoon, yeah. Oh, 大有。No, it's been a long time since I did Welsh in school. Yeah, a long time. Yeah. Oh, Shakamaka. Kumrak. I do not speak Welsh, sorry. Nah? Shakamaka. Shakamaka? Yeah, Shakamaka. What's that? Kumrak. No? English? No. Kumraig? Yeah, Kumrak. Ah, 大有。Kumrak, no? No, Team Kumrak. Boda, okay, 大有。Sit with tea, okay, 大有。Coffee, 大有， okay. 大有， okay. 大有。And a bold and honest. Yeah, okay, yeah. Oh, 大有。Breck Danai. Scordion. Huh? Postcard. Scordion. Yeah, okay, 大有。Postcard. Okay, 大有。Okay, yeah, 大有。Chocolate. It's more than 5, mate. Yeah. Yeah, 大有。What's this for? Yeah, well, Chanel, YouTube. YouTube. Yeah. What's your channel? Drosa Kumraka. Takin Shakamaka. Sorry, I don't understand that. Sorry, what did you say? Takin Shakamaka. Kumrak? Yeah? We're late, we're going for food, we're a bit late. No, it's Kumraka. Kumrak, no? Shakamaka? No? Speak Welsh, no. Oh, okay. Pinalda, Shakamaka. Kumrak? No, Shakamaka. No.
Okay, talk about Tahin Shah Cymraeg. Right. Yeah, Cymraeg. No? No. Shah Cymraeg. No, Teresa. Shah Cymraeg? No? Okay. Tahin Shah Cymraeg. Tipyn bach. Da iawn. I've literally got to go for a bus, mate. I'm going to be late. Diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? No. Okay. Diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? No. No, sorry, my friend. Diolch yn fawr. Huh? Siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? Sorry? Cymraeg? No, we must hurry. Sorry. Oh, okay. Siarad Cymraeg? Cymraeg? No. No, okay, diolch yn fawr. Hello, siarad Cymraeg? No. No, okay, diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? A little bit. No, Cymraeg. Tipyn bach. Yes. Croeso. Croeso. Oh, da iawn. Diolch. Hello, dach chi'n siarad Cymraeg? Diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? Pardon? Cymraeg? Cymraeg? Welsh? Yeah. I don't speak Welsh, no. No. Siarad Cymraeg? No, okay. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Okay, diolch yn fawr. Wyt ti'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Diolch yn fawr. Cymraeg? Pardon? Siarad Cymraeg? No. Shagaraga. Yeah, Cymraeg. You know Shagaraga? Siarad Cymraeg? No. Wait, where are you from? What do you mean? Where are you from? Hello, guys! Hello. Dach chi'n siarad Cymraeg? Sorry? Cymraeg? What's that? No. Cymraeg? No. No. Okay, diolch yn fawr. Siarad Cymraeg? No. Cymraeg? No. Okay. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Okay, diolch yn fawr. Da iawn, siarad Cymraeg? Yes. Da iawn. Dipyn bach. Tipyn bach, okay. Beth ydy tipyn bach? Yeah, dipyn bach. No, beth ydy tipyn bach? Bore da? Bore da. Yeah, beth arall? Bore da? Gwyn nawr, okay. Bye. Diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg, no? Okay, diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No, dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No? Welsh? Yeah, Cymraeg? Yeah. Siarad Cymraeg? What? Yeah? No, siarad Cymraeg? Yeah. Da iawn. Mewn gwirionedd, mae gen i sianel YouTube am yr iaith Gymraeg. Felly, YouTube? No, Cymraeg. Felly, ga i ofyn i ti cwestiwn am yr iaith Gymraeg. Yeah, so. Yeah? In Gymraeg? Yeah? Nah, not in Welsh. Yeah. English? No, Gymraeg. Nah, I don't know it. You're not for this. Yeah. Okay. Dwi'n hoffi coffee. Dwi'n hoffi Cymraeg. Dwi'n hoffi coffee. Da iawn. Diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No? Yeah. Cymraeg? I barely know Welsh. I know Bore da. Bore da, da iawn. Diolch. Dach chi'n siarad Cymraeg? I don't speak Welsh, sorry. No? No, sorry. Tipyn bach. I don't know any Welsh. Oh, with course. Bore da. Good morning. Bore da, da iawn. Diolch yn fawr. Thank you very much. I don't know any Welsh except okay. for Gwaith Dosbarth. Da iawn. Well done. Da iawn. Noswaith da? North Wales, is it? No. No. Cymru? Cymru. Wales. Da iawn. Oh, hello. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No, okay. Diolch yn fawr. I'm sorry. Diolch yn fawr. Hello. Dach chi'n siarad Cymraeg? A little bit. Tipyn bach. Da iawn. No? Okay. Hello. Siarad Cymraeg? No. I speak English, but I'm Welsh proud. Siarad Cymraeg? No, okay. Diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Bobl ifanc, siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Cymraeg? No? No, sorry. Okay, diolch. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg?
Na? No. No, okay. No, pobl ifanc, siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? Cymraeg? No, sorry. Okay, diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No, Na? sure, no. Okay, diolch. Dach chi'n siarad Cymraeg? I don't know much Welsh, sorry. Na. Okay, diolch yn fawr, I diolch know yn you're fawr. speaking Welsh. Diolch yn fawr. Siop y leser. Yeah. Yeah. Cymraeg. Can read somewhere outside, I don't know what it means, like, but not a lot. Okay. Wyt ti'n byw yn Wrexham? I live in Wrexham, that's what Yeah. I'm saying, Okay. Da iawn. All my life, but just don't speak much Welsh. It was unfortunately when I was that age, it wasn't really put out as much. Okay. Dach chi'n siarad Cymraeg? Diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? Okay, diolch. Dach chi'n siarad Cymraeg? Yeah. Siarad Cymraeg? We speak Welsh, in Welsh. No. Okay, diolch yn fawr. Siarad Cymraeg? I don't speak Welsh. No, dim Cymraeg.